Tēnā tātou i tēnei hōtaka e whakaputa whānui atu rā ki te motu. Nā reira, ko au tēnei, Ben Bird, e whakamihi atu ana ki a koutou katoa, ngā mana, ngā reo, ngā matāwaka, tēnā koutou katoa. Ko Tāwhiuau te maunga, ko Rangitaiki te awa, ko Tangiharu te tangata, ko Ben Bird tēnei e whakatau ake rā i a koutou katoa. Tēnā koutou, tēnā tātou. Ko te kaupapa o tēnei rangi, o tēnei hōtaka, ko ngā kīwaha mai roto o Ngāti Manawa, te rohe nei o Ngāti Manawa, me ngā kīrehu. Ko ngā kīrehu kāre e kōrero whānuitia atu i waho atu i te rohe nei o Ngāti Manawa, nō konei anō rā. Ko ngā kīwaha kai te motu. Tēnā koe Waimarie, tēnā koe mo te haramai. Kai konei tā tāua e kōrero ana mō ngā kīwaha, mō ngā kīrehu o Ngāti Manawa, nē? Ko tētahi, mīngia mai, mīngia mai. Ko te tikanga o tērā, hei tauira, te tēpu nei, he taumaha. Kāre e taea e au anake te hiki. Ka, ka tahi au ka mea atu, Waimarie, moko, tēnā, mīngia mai. Then, ka pai. Tēnā, waimarie, a mīngia mai te tēpu nei. Tahi, rua, toru! Mai ki tēnei tā, haere mai tērā tā. Pana, pa, pana pērā. Ne? Kua reti? Tahi, rua, tēri, tēnā panahia. Ka pai, ka pai. Te mahi ki te hiki rānei, mātrihi, he tēpu rānei. Mīngia mai, kia kamakama mai. Arohia, e kamakama atu ki, ki, ki tō mātou māmā. Te āwhina atu i a ia. Rangitahi kāia, ki tika noa atu anō rā taua kīrehu te āhua nei. Rangitahi ka ea, mō te kaha o te whānau, o te hapū rānei ki te mahi tahi. Ki te manaaki i te manuhiri, kai whakaeke ki runga i te marae, o manuhiri ka haere tae mai ki te kura rānei. Nā reira, ko tāua, hei whakatauira i tērā kīwaha, horoi rīhi. Right? Nui te manuhiri, nē? Ai. I whai wā koe ki te kai? Oh, ka aroha. Me au hoki, kāre au i whai wā ki te kai. Ah, nui hoki ngā rīhi, nē? Ai. Ka mutu, kua haere tāua ki te inu namu neiti, nē? Ai. Pai ki a koe ki te namu neiti? Tino pai ki au. Ka pai. Ko tāua tēnā. Te kapu whakamutunga. Rangitahi ka ea, nē? Ai. Mm. Rangitahi kāia, ki tika noa atu anō rā taua kīrehu te āhua nei. But mō te momo, ahakoa te whakaingoatia tō mātou marae Rangitahi, kei te motu tēnei momo, nē? Te momo kai runga i tātou marae, kai o tātou kura rānei, kai ngā horopaki katoa. Te momo e kaha ki te mahi tahi. Te manaaki i te manuhiri whakaeke. Mahi tahi ai ki te tunu i te kai. Te pupuri i te mauri i te mana o te paepae. Mahi tahi ai, ka ea ai te kaupapa. I roto i te wā poto nei. Rangitahi kāia, horoi ngā rīhi. Waruwaruhia ngā rīwai. Āwhinatia ngā mahi ā muri. Tērā. Mahi ngātahi. Kāre mō te karo. Maramara keke noho. Tēnā waimarie, a mīnga mai te tēpu nei. Pana, pana pērā. Ne? Ko reti. Tai rua te, tēnā panahia. Ka pai, ka pai. Maramara keke noa iho. Yeah, maramara keke noa iho. Maramara keke noa iho. Piece of cake. It's, it's just a piece of cake. It's easy, in other words. Ngāwari. But rather than say that, maramara keke noa iho. Or maramara keke noho, we say. Ah, nui hoko ngā rīhi, nē? O maramara keke noa iho ki a koe, nē? Nō hea mai aua kīwaha nei? O mai ngā tīpuna kāre mōhio i ahu mai i hea i a wai, he kōrero tuku iho. Kāre i āta tuhia, ka riro mā te taringa, kātahi ka kohu ki roto nei, ki te ngākau, he wā tōna, te wā ka tū ki runga marae, ā, Whakahuatia ake. Kāre kē he parapainga hei tū atu. Kua taki haere tāu ināianei, kua mutu ngā rīhi, ka whakahokia ki roto nei, te kāpata nei, nē? Kua pai? Tētahi ko wēnei, ngā pereti, ēnei kapu. Ha, koi, kua mutu? Oh, ka pai, ka pai. Ha. Kāre kē he parapainga tū atu. Kāre kē he parapainga hei tū atu. Rite tonu taua kīwaha nei ki ērā e rangona whānuitia ana mō te rawe o te tangata ki te kawe i ōna kaupapa, te kōkiri i ōna kaupapa kia tutuki noa, kia eke te tihi o angitu. Nā reira anō, kāre, kāre kē he parapainga kei tū atu, a job that's accomplished to the highest possible standard, whatever that job may be.